Nari Sister Care itu Nutribulin la, My Recharge Company la itu tu mainly maiki khan la periods aro hormone imbalance itu ase. To itu la ingredients khan tu ki ki ase koile tu apni khan screen te sabo paribo, myo-inositol aro D-chiro-inositol, vitamins tu B1 to 12 tak ase. To itu myo-inositol tu ki te help kore koile tu itu egg quality improve kore, maiki khan la itu eggs para tate para bacha form hoi, to egg quality thakishe koile tu fertility, itu fertility khan te bi bhal ase, to itu para eggs quality tu improve kore aro hormones khan balance thake. Aro D-chiro-inositol tu itu tu ki kore koile tu itu androgen koi kena ekta hormones thake, to itu regulate kuribole tate help kore. Itu androgen tu male hormones koi, to tate para mota khan tu, maiki khan tu face te tu itu kiba chuli khan ki khan nathake, to hoile bi mota khan tu dhari khan thake, hat theng khan te itu hair bishi thake, to na, to itu ki karne ase koile tu itu hormones karne ase. To maiki khan la te bi kunba time te itu hormones bishi hoi jaise koile tu tate para face khan te, hat body khan te itu hair bishi hoi jai. To itu para itu hormones khan bi regulate kuribo help kore. Aro vitamin C to apni khan bi sob jane. And then vitamin B3 itu energy metabolize kuribole help kore. Itu moi khan ki kha ase itu khan break down kuri kena energy te itu stress khan itu khan reduce kuribole help kore. Vitamin B6 tu ki te help kore koile tu moi khan la hormones khan imbalance, mood swings khan hoi jai, itu khan level te rakhibole itu bi help kore. Vitamin B1 tu moi khan la energy, moi khan health khan bi tate para mosto hoise koile tu manu khan health problems bishi ahi jai to na, to itu metabolism khan bi help kore, moi khan la nerves function itu khan te bi help kore. Aro B12 tu moi khan la cellular energy production tate aro antioxidant. Antioxidant tu ki ase koile tu itu moi khan la body la bodyguard nishina ase. Antioxidant khan tu itu para moi khan cells khan itu protect kuribole help kore antioxidant itu khan para. To moi khan cell khan healthy thakishe koile tu moi khan la body bi healthy thakibo. And then folic acid. Folic acid tu ki ase koile tu itu moi khan la DNA synthesis kuribole help kore, especially pregnant thaka time te baby itu infant khan na bacha la development, brain aru itu spinal cord khan tate help kore. Itu folic acid tu moi khan bacha conceive kuribole mon jaise koile tu before conceiving and then first trimester te na week 1 to 4 tak te doctor khan bi recommend kore, kile koile itu baby la formation tate help kore. And then chromium picolinate, itu bi moi khan la insulin level khan itu khan regulate kore, help kore, aru moi khan la blood sugar level itu body te itu khan control te rakhi de. And then biotin tu ki karne bhal ase koile moi khan la skin, nails, hair itu khan healthy rakhi de. And then B12 tu itu moi khan la khun, RBC koi kena, red blood cells koi kena moi khan la body te thake. Itu khan healthy rakhibole, itu functions khan karne, aru nerves khan karne itu la bhal ase. Aru vitamin D3, itu moi khan calcium kha time te itu absorb kuribole, itu calcium la bhal para absorption kuribole tate help kore, aru moi khan la bone health itu khan te bi help kore. To tai la ingredients khan tu itu khan ase, vitamin B1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 12 itu khan ase. Aru ita tu tai la benefits itu khaishe koile tu moi khan Nari Sister Care itu khaishe koile tu moi khan la benefits ki ki ase itu olop short short para koi dibo, slide tu bishi ase itu karne olop short short para koi dibo. To itu moi khan la ovarian cyst reduce kuribole help kore. To ovarian cyst tu ki ase koile tu ovary tu moi khan maiki la body te right aru left side te ovary duita thake te ekta ekta thake. To ovaries para anda bane. To moi khan la both side te left right te bi ovary thake, tate ovary para anda banai kena anda para itu bacha hoi thake. To itu anda bana jaga te ovary te cyst, itu cyst tu ki ase koile tu itu pani nishina ase de, itu to moi khan la ovary te itu chutu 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 cyst bishi hoi jai. To itu bishi hoa time te tate para itu moi khan la anda la health khan bi bhal nathaka hoi jai. And then itu kile inka hoi jai koile tu moi khan la hormone levels imbalance thaka karne moi khan la hormones, maiki khan la hormones estrogen aru progesterone hormones itu khan level te nathaka karne itu khan hoi jai. Aru itu hoise koile tu moi khan maiki khan tu pet te na niche te moi khan la pelvic part te, moi khan la hips part te pain khan hoi jai, discomfort khan thake, aru bacha napa la problems khan itu khan hoi jai. To itu khaise koile tu itu para itu moi khan la cyst khan itu khan reduce kuri de. To reduce kurise koile to tate para itu problems thaka khan itu khan sob te help kure. Aru itu moi khan la body te itu cyst chutu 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 karne bishi hoi jaise koile to olop inflame bi hoi jai. To moi khan la ovaries khan na itu normal size nohoi kena olop dangor hoi jai. Tate para moi khan discomfort thake, aru bikhai thake, aru aram nathaki kena ekta hoi jai na. To itu khan te bi help kure itu la dawai para. And then moi khan la menstrual cycle, moi khan la maiki khan tu kunba tu irregular thake menstrual cycle. Kunba tu mahina te dui bar, tin bar ahe, kunba tu ek bar ekla ahe, kunba matlab 2-3 mahina te ek bar ahe, aru naha hoi jai. Kunba tu aha time te ek bar para bishi ahi jai, kunba tu chutu 1-2 din olop ahi kena naha hoi jai, itu khan na. Aru cycle khan thik nathaka jai. Itu ki karne ase koile tu moi khan la itu hormone level khan balance te nathaka karne enika hoi jai maiki khan la na. To itu ingredients tate myo-inositol aru D-chiro-inositol khan thaka khan para itu level te thake. Aru moi khan la itu menstruation khan thik nathaka khan itu khan bi level te ahi jai. Aru regular te monthly regular basis para itu tai level te rakhi de. And then moi khan la itu moi khan maiki khan tu period aha time te itu moi khan la uterus womb kua tu contract hoi kena tate bitor te lining te, tate lining te itu khun khan kiba khan thaka tu itu contract kuri kena moi khan khun jai tu maiki khan tu na, period ja time te to itu khan contract kura time te irritate hoi jai moi khan la itu uterus khan na. To bitor te lal side te ovaries duita ase. To itu ovaries duita para anda banai kena tate para tube khan para enka ahi kena uterus te ahe. To itu sob ke reproductive system koi maiki khan la tu na, tube to itu tube thaka, ovaries thaka, tube thaka, uterus thaka, itu khan sob ke reproductive system koi maiki khan la. To itu reproductive system para bacha khan hobole moi khan menstruation khan jai, menstruation khan thik thakse koile tu tate para ovulation khan bhal thakibo, ovulation khan bhal thakse koile tu anda khan bi healthy anda khan bi ulabo, tate healthy anda ulaise koile tu bacha khan conceive kuribole itu khan te bi bhal thake. Kile koile healthy anda thakse koile tu healthy bacha khan bi thakibo na. Aru moi khan la hormones para level te thakse koile tu, bhal thakse koile tu itu khan sob bi bhal thakibo. To tate para ovarian health khan bhal thakibo, and then moi khan conceive khan kuribole bi reproductive system para strong thakse koile tu itu womb khan bi strong thakibo, to bacha khan bi, bacha conceive kuribole bi chances bi high hoi jai, aru bacha conceive kura time te itu miscarriage khan itu khan bi nohoi. And then itu reduction of unwanted facial hair, itu moi age te koa nishina itu androgen koi kena ekta hormone ase. To itu tu mota khan lote tu bishi thake. To tate para mota khan, kunba mota khan tu dhari khan bishi thake, chuli khan bishi thake, tai khan tu itu androgen hormone bishi thaka karne ase. Mota khan bi kunba tu maiki nishina itu facial hair khan bi nathaka bi ase, tai khan bi itu ki karne ase koile tu itu hormones itu bishi nathaka itu la hisab para ase. To maiki khan la te bi itu hormones tu ase. To maiki khan la te bi itu hormones para bishi hoi jaise koile tu itu androgen koi kena ekta hormone ase, itu para bishi hoi jaise koile tu tate para moi khan bi, itu maiki khan bi kunba tu dhari mustache khan bi thake, side side te facial hair khan tu bishi tu nathake, hoile mustache khan tu ulai jai, hat theng khan te bi chuli bishi hoi jai. Itu tu, itu khan karne ase. To itu Sisto Narikher itu moi khan khaise koile tu itu androgen level itu bi balance te rakhi de, aru maiki khan kun khan itu chuli khan bishi ulai kena ase, itu bi control kuri de, aru moi khan la itu vitamins khan thaka tu vitamin C khan itu thaka para moi khan la skin health bi healthy thake. And then next slide. Moi khan la uterine health. Moi age te koa nishina, moi khan la uterus tu ki ase koile tu, itu tu womb ase. Moi khan bacha form hua la jaga na womb. Itu photo te apni khan bi sabo paribo. Itu middle te itu face hali kena thaka tu, itu tu moi khan la uterus ase. Aro side side te thaka tu itu ovary ase. To moi khan la uterus itu moi khan tu means hormones level thik nathaka time te tate para moi khan la itu uterus khan bi balance te nathaki kena tate para uterus te problems bishi ulai jai aru uterus khan bi strong nathaka hoi jai. Hoile bi moi khan la hormones khan etu para balance kuri di kena moi khan la tate irritation khan aru tate inflammation khan thaka sob bi reduce kure, to moi khan la uterus, moi khan la womb bi healthy thake. To womb healthy thakishe koile to bacha bi buhibo karne etu jaga bi healthy ase. To bacha khan, moi khan pregnant thaka time te kunba maiki khan tu miscarriage khan hoi jai. Etu ki ase koile tu moi khan la womb para healthy nathaka karne, strong nathaka karne etu bhal para hold kuribole napari kena tate para bacha giri jai. Hoile bi moi khan la etu kha time te etu hormone level khan level te thakibo, plus moi khan la uterus etu tu strong kure, strength, etu strengthen kure, to tate para moi khan la uterus tu enika ase, to moi khan la uterus enika ase, picture te apni khan bi dikhibo paribo, enika ase aru niche te enika ase to na, to tate para niche te bacha ulai to, to etu strong nathakishe koile tu etu gap tu enika thaka tu strong nathaki kena etu khuli jai de, to etu khuli jaise koile tu bacha bhal para buhibole napara hoi jai, to tate para miscarriage khan ki ki khan hoi jai na, to etu khan bi prevent kuri de aru etu pregnancy high chances, healthy and normal pregnancy khan high chances etu hobole tate help kure. And then aru koa nishina etu naturally conceive kuribole na kunba manu khan tu moi khan life te tu kunba manu Isor para na tai khan la bhag te bacha nai koile tu etu tu eku kobo napare. Hoile bi kunba tu bimari thaka karne maiki la womb te bimari nohoile anda bhal para naha la aru anda la count less thaka karne etu khan bimari etu khan karne bacha nohobo, nohoi kena ase khan maiki khan tu etu khabo paribo. Kile koile etu para moi khan la eggs bi etu healthy eggs khan grow kuribole tate help kure. And then healthy eggs thakishe koile tu aru moi khan la eggs healthy thakibo, moi khan la womb healthy thakishe koile tu tate para naturally conceive kuribole etu rate tu high chances hoi jai. And then age te koa nishina prevent early miscarriage. Miscarriage tu ki karne hoi jai ase koile tu moi khan la womb strong nathaka karne aru moi khan la womb la niche te cervix thake. Etu cervix tu strong nathaka karne aru kunba tu hormone khan thik nathaka karne etu up down hoi jai, level te bohibole napara karne etu khan la reasons khan karne bacha tu bhal para bohibole napara hoi jai. Aru kunba tu bacha healthy para form kuribole napara hoi jai. Moi khan la eggs healthy thakishe koile tu bacha bi healthy ulabo, hoile bi moi khan la eggs khan healthy nathakishe koile tu bacha te bi defects khan bi hoi jai. Kunba tu Down syndrome khan hoi jai, kunba bacha la etu adha brain khan bhal para develop nohoi kena etu matha chapta kuri kena ulai, kunba tu kan dangor, kunba tu etu gola khata kuri kena enika ki ki abnormalities khan hoi jai aru bacha bi womb para healthy nathakishe koile tu bacha tate womb te bohibole napari kena tate para bacha giri jai, miscarriage hoi jai na. To etu khan te bi etu dawai, moi khan etu dawai khaishe koile tu tai para overall etu moi khan la reproductive system la overall health tu ovaries, tube, womb etu khan sob te balance kuri de, hormone balance khan etu khan sob level te rakhi de, strong thake, ki ki bimari khan ase etu khan prevent kuri de. To enika thakishe koile tu healthy thake aru miscarriage khan etu khan hobole less chances aru naturally conceive hobole more etu probability tu bishi hoi jai na. And then improves in mood and mental health. Maiki khan tu moi khan periods khan aha time te maiki khan tu sob janibo, moi khan kunba time te tu kiba bishi khabole mon jai, kunba time te eku bi khabole mon najai kena vomit kuribole mon jai, kunba time te mood swing hoi jai, eku nahole bi gussa uthibole mon jai, enika hoi jai, kunba te tu kandibole mon jai, kunba time te tu mota khan, moi khan mota khan eku nakoile bi eman tai khan la upor te gussa uthi jai na, aru etu gussa uthi kena mota ta maiki lote bi moi khan misunderstanding khan bi hoi jai, aru tate para moi khan maiki khan tu bishi dimag cholai tu na ki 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 bhabi thake tu, aru normal days para bi enka bhabi thake tu moi khan periods aha time te ki ki bhabibo manu olop kurile bi moi khan tate para eman gussa uthibole etu khan na mon jai, ki khan depression te jai jai, anxiety khan hoi jai na, etu ki karne ase koile tu moi khan la hormones imbalance na thaka karne ase. To moi khan hospital te ja time te bi doctor khan tu etu moi khan la hormones khan balance kuribole etu dawai khan likhi kene de na, aru period khan bhal te, bhal para nahise koile tu etu khan sob bi hoi jai. To etu khaise koile tu moi khan la etu mood swings khan thaka tu moi khan mentally disturb thake, anxiety thake, depression khan te jai jai sob na. To etu khan bi improve kuri de. Kile koile moi khan la hormone para properly balance thakise koile tu moi khan la etu mood swings khan, moi khan ki ki etu andaz te gussa uthibole thaka mon ja khan, etu khan sob bi prevent kuri de. To etu khan prevent kurise koile tu moi khan bi mentally stable thakibo, moi khan bi positive thakibo, aru less stress, aru mota maiki bhitor te bi etu tension khan nohoile satini khan loi etu khan tension bi less thakibo life te. Etu moi khan jhagara less kurise koile tu life bi bhale ase na. To positive side para etu life bi jai jai. Aru etu AMH issue te bi etu resolve kore. To etu AMH tu ki ase koile tu anti-Mullerian hormone koi kena ekta ase de etu. To etu la, etu androgen level bishi hoi jaise koile tu, age to koa nishina androgen to etu bi hormone ekta ase, male hormone na. To etu hormone bishi hoi jaise koile tu tate para etu AMH la level bi affect hoi jai. To AMH level tu moi khan high thakise koile tu etu maiki khan la te etu egg counts na, egg maiki khan tu kunba tu poila tu 40, 50 years tak bi bacha bukhibo pare, hoile ajikali tu aste aste para 35, 40 hoise koile tu egg counts maiki khan bacha napa hoi jai. Etu ki karne ase koile tu tai khan etu egg counts tu low hoi jai. To etu khan ki karne ase koile tu etu AMH khan, etu androgens level khan bishi hoi jai kena etu AMH level tu niche jai jai. To AMH level kiman niche jabo, etu moi khan la egg la level tu niche jai jabo. Egg la level niche jaise koile tu moi khan la fertility etu la chances bi less hoi jabo. To etu specially etu PCOS patient na, polycystic ovarian syndrome koa tu na, PCOD aru PCOS koi kena ekta bimar ase maiki khan la tu. Etu poly koa tu bishi koa ase de, multiple, many na, many, aru cystic koa tu etu age te koa nishina etu chutu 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 pani nishina thaka tu na, aru ovary tu etu ovary te thaka tu etu la ase.